Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi sahabat semuanya. Oke, untuk video kali ini kita akan mencoba servis ya. Di sini untuk keluhannya hand pallet mereknya Crown. Kalau dipompa itu turun sendiri. Kita contohkan ya. Kita coba, ayo pompa. Nah, untuk asramnya hidrolik, setelah kita pompa kembali turun. Nah, seperti ini. Biasanya keluhannya di seal ram tengah, tapi mari kita coba dulu ya, dicek. Mudah-mudahan benar. Oke, ketika dipompa asnya ikut turun ya. Kalau dikembalikan handle-nya seperti ini. Tuh, ikut turun. Oke, coba kita cek ya. Oke, ternyata di sini penyebabnya snap ringnya hancur ya. Snap ring penahan untuk boringnya di sini udah hancur. Tuh. Jadi untuk boring ngangkat, olinya bocor. Oke, sembuh ya, udah nggak turun lagi.
Kemudian kita coba cek beban ya. Oke. Oke, bebannya sudah terangkat. Tuh, bisa ya, nggak turun lagi. Oke. Ya, semoga bermanfaat bagi kita semuanya. Subscribe boleh, kakak juga nggak apa-apa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.